Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 11 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahman. Hóboror surhí: ARSAr ethék zari asé Mog bagir uore. Militerir zetor hámla estop nogoríbo hoi elan militeri sái kaunsilor. Bidecór hóbor. ICJr warin bair goijjé Israilir Praim Ministarolla. Hóboror kúlasa. Rohingya Solodhuatir oganaizéconor ethék Mog bagir uore becá-becí gorát asé. Yíanottún gelle háliya yó Nafura, Boli Bazar, Kiyammong, Kuñirháli é zaga hínor máze ARSAye Mog bagir uore ethék goijjé dé híyan furafuri dahá giyé. Mog bagiye honó hálotor máze Rohingya maa boinoré zulúm gorí Arkanor máze niz ektiyari hókumot kaim goittó sadde yían honó októr máze gorí nofaribó bóli Rohingyar átiyar dóijje dé dhái Rohingya Solodhuatir oganaizécone estrong mukabela gorát asé Mog bagir loi. Gelle háliya Nafurar máze becá-becí larái ókkol soillé ARSA loi Mog bagi loi. Ar larái híbar máze yó Mog bagiye becá-becí maraddaní ar gáil óiye dé yíano dahá giyé. Mog bagi hozon moijjé, hozon gáil óiye híyanor hóbor kiliyar báfe zana noza. Ze larái íba néki ARSAye zari raikké, hé larái íba honó hálotor máze estop nogoríbo bóli Rohingya Solodhuatir oganaizécon ARSAr torfóttun sáf-sáf zanaiyóre aiyér. Arkan terrorist armi ókkolóre honó hálotor máze, honó októr máze maf nodibó bóli ARSAr torfóttun zanaiyóre aiyér. Yíanottún becá-becí estrong larái ókkol solér Mog bagi loi ARSA loi. Ar larái híbar máze becá-becí Mog bagi moredde yíano dahá zar. Mog bagi ehón solodde thaim ibár máze Mongdur máze becá-becí komzuror hálotot forigiyé dé yíano dahá zar. Militeri kaunsile zet biman loi ethék gorér ar becá-becí maredde híyanolla bóli militeri kaunsilor ethékottú basi nofarí Mog bagi ókkol hána fina loi dhoilla bodhoilla daba ucít gorí nofaredde híyanolla bóli Mog bagir bolbola agottú aró becá-becí homi giyói bóli zana zar. Yíanottú gelle háliya ARSAye zibá Mog bagir loi estrong larái goijjé, híbar máze Mog bagi andase goni sailé 50 zonor uore mora giyé dé yían dahá zar. Ar becá-becí Mog bagi fissá giyói dé yíano dahá giyé. Endilla zobordos larái ibá honó októr máze estop nogoríbo bóli ARSAr torfóttu zanai aiyér. Zedún Rohingya koum, yut, nojuwan ókkol asé, bekkúnottún sulukor sáte ARSAr loiyóre stand with us sát di ham gorón becá-becí zorurot óiye. Ehón thaim ibár máze boi tákibar thaim no, maa boinoré zulúm goijjé dé terrorist hórkot goré ókkol loi lori zon becá-becí zorurot óiye bóli Rohingyar baf ói ekzone gelle háliya sáf-sáf boyan diyé. Ze larái íba néki ehón Mongdur uddore Tombur cóhor, dhoilla bodhoilla Boli Bazar, Nafura, Kuñirháli zaga hínor máze ARSAr membor ókkol becá-becí poziconor máze, embucor máze asé. Aró muúntu Mog bagi terrorist hórkot goré ókkol loi zobordos larái gorí zaibou bóli ARSAr torfóttu zana giyé. Aró ARSAye becá-becí agottú aró ehón 100%-or uore mozbut toiyar gorí raikké bóli ARSAr torfóttu zana giyé. Militeri kaunsilor zet filinor ethék honó hálotor máze estop nogoríbo bóli militeri hotá hoiyá ejazot asé dé ó Zobin Tunge gelle háliya RFA Bormisot elan nama diyé. Mog bagir uore ze biman hámla gín gorér, é biman hámla ín honó októr máze estop nogoré, terrorist Mog bagile Arkanottú fúrai zaibou bóli, yían óilde militerir wada bóli gelle háliya spokespersone sáf-sáf boyan diyé. Militerir hámla ibá gelle háliya yó Mongdu cóoror máze becá-becí maijjé. Ar Mongdu cóoror máze zibá zet loiyóre ethék goijjé, híbar máze 100-or uore Mog bagi mara zai, 50-or uore gáil óiye dé yíano dahá giyé. Endilla zet filinor ethék ibá honó hálotor máze estop nogoríbo dé híyan becá-becí militeri mozbutor sáte ham gorí zaibou bóli militerir hotá hoiyá ejazot asé dé híbaye gelle háliya RFA Bormis niusor máze sáf-sáf elan diyé. 22 tarík Novemboror mazé military jet plane e beca beci Mog bagir position or uore attack ókkol goijjé, ze Mog bagi niki military council or átottún gáñthi ókkol kobza goijjé, é zaga híinot zai zai beca beci jet or attack ókkol goijjé, ze zaga híin niki Tomburu cóhor, Boli Bazar, aró dhoilla bodhoilla Mog bagi kobza gorí táikke dé zaga híinor mazé zobordos attack ókkol goijjé military council or jet plane e, ze attack or zoriya beca beci Mog bagi moijjé dé yián de asé military council or torfóttun saf saf boyan diyé. Endilla attack ibá de asé honó hálotor mazé stop no goríbo, terrorist Mog bagi ókkolore fúrai zaibo buli military council or torfóttun bar bar húciyar diyat asé. Bidecór hóboror kúlasa. Yiántun hoddin age International Criminal Court or torfóttun, ICC r torfóttun warning bair goijjé Israelir Prime Minister Netanyahulla, ze warning gán niki Gazar mazé kotele am ar genocide or karwai loi koum hótom karwai goijjé dé híyanolla buli warning bair gora giyé. Ar Israeli Prime Minister Netanyahure dóribolla ze warning gán niki bair goijjé, 100 hotuán decór mazé zai no faribó buli ICC r torfóttu zana giyé. Amerika ICC r bútore góilla nái dé híyanolla buli Benjamin Netanyahu Amerika zait fare, ar baki decór mazé zai no faribó dé yián furafuri cúba asé. Aró zibá Netherlands or hókumote meçit foribór fúañti fúañti Israeli Prime Minister Netanyahure gereftar gorí felaibó buli Netherlands or hókumotor torfóttu zana giyé. Aró wasiri country ókkole e rai yiánor mazé ICC court or warning yiánor mazé beca beci dónnobad ar kúci óiye dé yiáno dahá giyé. Aró Europor dec ókkole ICC r fáisala yiánore beca beci kobul goijjé, ar kissú kobul no goilleyo bec báke ICC r fáisala yiánore ekkán bála fáisala, ekkán insaniyotor hátere ar insáf kayemor fáisala buli Europor dec ókkole elan diyé. Aró Turkir hókumote yó beca beci zalem Israeli ókkolore hórkot ar códori bondó goríbolla buli sára duniyar musolman country ar wasir country r yó elan goijjé. Ar Saudi Arobe yó héndilla Israeli ókkol loi de asé códori no goríbo en hoiyóre de asé Dubai Arob Emirator meeting or mazé yó elan diyé. Israelor Prime Minister Netanyahu de asé yiántun Gazar mazé beca beci zulum ar koum hótom karwai ókkol goijjé. Aró ICC court or warning fáisala híyanore Israeli Prime Minister Netanyahuye inkar goijjé. Yián fáisala no, yián ekkán añáráre misá dhoilla bodhoilla báhana loi de asé. Israeli Prime Minister e híyanore misá ekkán añáráre elzam diyé en hoiyóre de asé, híyanore inkar goijjé. Ar inkar goilleyo hámaka Israelore zibá Prime Minister lla ICC r torfóttu warning bair goijjé, warning yián hámaka házot gólibo. Ar honó hálotor mazé ICC court or fáisala yiánore maf diya no zaibo buli yiáno zana giyé. Aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.